numéro actuel est insuffisant pour cette opération. Veuillez recharger votre compte. Nulu sasa la ngombe yaode angem nese maninga ko Rakila tskara no maso mande min merjeju jiaby antanangange Wabita jiaby saseng nande ni churia kafa lapite chabelan belutenga zawo Mantangiri tinyomba fote Saseni mama boti yote Maninge macharo Yao tisala maninge Otiao timanafo maninge Macharo Karabela tenanga nulu sasa la ngombe
Manakory madamo? Mampiditry vola amin'ny telefony? Iya, mampiditra. Atao amin'ny orange sa... Ha? Igny ndraiky zay gnanaovanao anazy na orange na voangaly na polmosy. Za mily vola to tafiditra agnaty telefony fa madamo e? Wa, raha mankalefakolo. Ary indesa ty volanao rô. Oh, iya. Volanao taone vola sandoka ramse e? Zay? Ataova ka fa madamo tsy magnino raha telefony anahy fogna izy kale. Be, raha vola sandoko, tsy manjaro zaho. Indray volanao. Oy, mihozotra rô madamo e. Tsy tokony idiran'ny lalagna na vola sandoko fa. Raha andeha agnaty telefony anahy be.